più che ho fatto a Rotario, sì, tipo, e a Fabio, so perché mi hanno domandato. Ma no je problemi.